ЙоӀана хиджаб лело лаьа, дена-нанна и цуьнгахь ца деза, и цунах хиджаб ма леладе олу, аса йоӀа хӀун некъ лаха беза дена-ненаца боху. Деца-ненаца дицвала веза, делахь Дала ма де бохуш долу хӀума. Дала Ӏеса хила цара бахахь, цигахь муьтӀахь хила йиш яц цунна. ТӀаккха иза парз ду, важиб ду лелор. ТӀаккха иза дӀа хӀинца тахана, юха иза кхерар хӀун ду церан, оцу дена-ненан кхерар хӀун ду? ТӀаккха хьуьйла, вай буьйцуш болуш болу и ваххабисташ догӀна, а цара и харц бакъ и болх лелабина. ТӀаккха цара хӀун питане а дерзий. И бахьана долуш ша иштта хьо ваххабист моьттур ду хьуна, иштта моьттур ду, важа моьттур ду бохуш, кхоьру дана. Аса шайн доьзалхошна кхерар вай царна бех ца буьллу вай. Шайн доьзалхо везар ду церан иза. Делахь а, шен духар тила ма-деззара дӀатиллича, питане, зуламе а доцуш, иштта хаза шен духар дӀатиллича, цхьа а тайпана цуьнга хӀума бохуш цхьа саг вац, цо питане иза ца яхчахь. Ткъа да-нана иштта хала дӀакхетор ду-кх вай, Дала мукъ лахь, кхайкхамаш бар бу-кх вай, йолу гӀо а беш.